Miramme ge pelum ne kuro zo la ke gi ro bam gena chi bang ma. Pri du thim. Science ke du, maths ke du. 60, 70 ngau la. Pau, sure. Class ke du ha. Maths ke du, science ke du. Zero, zero. Nrui pum ya na yo da. Kibe! Acha. Nang gu za, zina pei ting, zina pei ting sia le za. Miramme ge pelum ne kuro zo la ke gi ro bam gena chi bang ma. Ha? Kra sa me kesang me tuibe machine bung pu ro kau. Oh, na kre, na kre da, customer phone te noi. Na ka tu lo. Oh, hello. Oh, ai la la. Oh, lung ma ha lo ma. Oh. Ano na tare lang lari ma. Ya, miramme mai ka kuro zo du me zo la bai ma na. Da, phone tiong ko nai. Kano. Tiong de le na he. Ke dim ham noi. Ka ko ne. Nkare subscribe te mari mo na. Se te ko ni subscribe ni. Ne ai bell icon press te ga pa le ze. Ai ni all ge te ga pa ko. Ne. Ya chi ma ko do. Wang dai, wang dai, bang wang nang kai ga. Ni pi lo, nang chi ma ra hing du te lia dai ko pi mi pi na. Ai subscribe te ga pa le ze. Ai bell icon press te ko ni. Na po all ge te ga pa du. Na na hang ge wang dai, wang dai, bang wang notification. Ka, na chi chi le le. Pi pi le dang gu le ze. Pi pi ko me le kilo ge. Hello. Hello. I officer a mi cha la gari hui to. Gari hui noi. Ke. Hang sum ya lo nai to. Rang ko rang ya. Lo to. Ui, le, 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 ko ra mo ko na to. Nang nai hui ko ra, nang nai sia ta hui la. Na mi ya de, pan sing sia, sia ra de. Pan nai du na ko de le. Ma pi no na. Mai da, ma bu, la, kai mai. Ui, ni, ka nang ma le. Ai, tu na liang, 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 na to bu. Oi. Acha. Machine na first class ko la. Ang try te te pi lu ko go. Ele, te pi lu ko le. Guarantee, warranty ram te te pi ni. Ele, pe pi le. Kum chum ya. Acha, chuna si try te pen ra i da gu lo. Te pelung minute te pen ra so. Ai ga. First class la ko ba. Ya. Te sura ta te ba ya. Na mi se mon te da. Zera question kya kya le ba da. Na ra ra na question ne. Nang ko ta te ku me. Te nang nang ko company ta te ku me. Mana mana se PHE department ni he. Nukri te lam ka a si de ze ma ki ma chang him re sna. Ko te ba. Next question, sir. Continue ta ro na ga. Second question ne he. Nang ai zau ke ne ai sa ta ne. Acha te. Yang. Kane chi kane ma rei kau. Biri lei, hezau lei. Anam ye ting ko kosam. Chi, si, chape la nu. Mpau le se, nka, nukri le la da nu, ne na, mramme nu, ram le kam si. Da le, zei la so ba si. Kechei ne, te ni ni le si. Bri le ti mai ta ma la te da nu. Teu da ye, bri du tim, hezau du sa, ntha du kilung du tim, bri du nang ne, nang le nang ka du ai du, pele du, zeme ke du, teu kam du da ye. Nung du ra ka ne teu ma ya ko, da ya ko chen. Ya, bri si ma ko sa bri ni ko da. Ai ni ni ko da. Kro a tei lu di ze. Rangkâng tei lu ne, ko ko lak ze. Ma lu ne ki de ra hi na ze. Ne mo ne, lu ne pei tei la. Si zai. Kakuai. Kakuang. Pan pa. Ko ta ka sia. Ga sa ko la. Pu se. Ga. Bam tei lu ze gen tau ai. Ngai tap la tap pi ze ke sen tak ta da. Ai de ko mi chini. Sang nai de. Rasa. Tui gu mi sing gu de. Kon te gu re. Question cat, cat de ke gu. Mpui ma de. Mpui du ne de gu. Ngu last week ma maths gu paper mo ko. Dai ke ngau se. 98. 98. Pei se be he, ngang ne, ye, rangkâng, dai ke tu ke bam ni mi nang chim chim ka. Pei se, mi ro, chalo mi nang mi ro. Dai ke rangkâng tu ke ro kua. Pei wa, rang ting, nang gum ting kang. Science ke du, maths ke du. 100 ke 80, 95. Score tu chi kun wai. 95, 80. Ngau malis du. 60, 70 ngau. Pau, sure. Wa. Class ke du ha, a pei ne ine chap nang ko da, chini. Exam, maths ke du, science ke du, zero, zero, nrui pum nia na yo da. Chini! I me la le, bige nang du pop re me hang dai. Nukri du, mai ka nukri ngau du. Peu, dung peu, dung peu, dung kat ko. Exam. I gun de pei cham ra, ba ne, chu chu na tei cham na ka mi nang. A pau pe le nang mi hang da re ma, i gun de mi ko, mi du ga da nai.